Kongoi, kongoi Maggie. Maggie, nilienda mpaka West Pokot, mahali ambapo sikuwa natarajia nimpate. Anyor choloto kotieni. Ale iyotin en oli. Now, nataka msichana moja ama mvulana moja mwenye ujasiri ne manyokor, nyokwo kotebe ng'echeretab Reverend Gabriel. It is empty, I believe, yes. Mameche ng'echerenyun netepche buch. Makitepche, very good. Nyo anyun bosa. Kongoi chepto, iyamune. Kikuren kiy nekile self esteem. Self esteem. Yo kibuti, kibuti, wei, wakanye. She is a candidate Chemobon Secondary School. Beautiful. Ak kakoyan kole meche kotebe ng'echeretab Reverend. Sasa, uwendi bure, utakuwa na simu yangu huko. Shika hii simu. Enda mpaka mahali hiyo kiti iko. Yotyi, ak iyotyi beek. Hiyo ni soda tayari. Wewe umefungua soda bila kuuliza ni type gani? Haya. Pea yeye maji. Kameche koyotyi Valentine amu that one. Sikoek in, ikochi Valentine koyotyi inendet, yotyi beek lakwet. Ak ilechi kobir sip akenge nebo biik che ng'omen. Lechi kobir sip, makichololi. Ibire sip kityo, sikokochi time kwai kasit nemeche kwai. Lete microphone ingine haraka. Ilen kawendi kotebe ng'echeret buch, kasi iko hapo saa hii. Peana microphone. Yes, amu kakonyor kiy nekile self esteem, sasa yeye atafanya kazi ambayo nataka afanye. Ameche kong'alal lakwana ak ang'alal. So kotomo kong'alal, ameche akochi do sigik. Wazazi, weka mikono juu. Yes, asanteni kwa kuja. Asikosob koret ku yekakas komwoe biik chechang, ko kisomesha lakwana. Asikosob kong'ung ku yekamwa lakwani neko Valentine. Kale kacham Valentine amu bo standard nebo 21st century. Ane ko kiabo nikinye. Lakini kiatelewo anyo oli. Ko nenyi ko kale, I fight for presidency. I became the deputy president of the institution. Kotar. Kokasta ano lakwanato ole kong'ololdo buch. Akot akina mama chomi yo ak boisiek, ndanyone kijanaiyang'ung sikonyor lakwana ak komut konyo area. Kolen ano, oh my God, dad na mom, huyo ndio. Ikase koune kokakimutun chito neuni. Ilo anan kemut? Ngot kimutun ilen ano, ole ng'o yutok? Ak kwae drama nekichoroni Kenya, amami ole kechoroni. Ibaibai? Ngot kimutun netokochutin, tinye chorus eng serut. Tinye chorus ile. Ng'alali kidogo kole, baba nenyu ko in. Ikase ko ibaibai? Ngot kimutun ilen my brother alipo, my dad alipo, na aka, nikaona, na nika. Ikastoi ano noto? Kokas korok kole komi hoteli, yani kong'ete Nakuru hotel nekokikombwonchi sikotebe yoto sikwai tuyet nekotesetai. Ata chekuk chemi hoteli? Meche itebekei tu kong'ololi lakwetab chito kunoto inerech eng yoto ilechikei kokiam nee chechuk? Kibanan ng'o ak kome? Kimeche sisop ak kenerechi. Ingen ubaya nebo betusiechu kele, he, kerkei lagok. Ama kerkei, koroni ko kerkei ak neng'ung. Meche inerechi ak ilechikei makerkei lagok, mi lagok che moto ya kuotea mbali. Akot chekuk ko makerkei eng ko. Lagok chekuket komi kijanayat ne kostoi, komi chemaname network. Komi chepto ne sober, komi chun len kwenda liwe liwa, liwalo. Ko makerkei lagok. So, ameche acherak sigik chomite tuyon rani, oai ng'alek che ng'ering'en kityo. Netai, ameche oeku sigik che chome lagokwak. Love your own children. Love your children. Ngicham lakwet kabisa ile achame nenyun ni. Ongetyenchi nebo chitab kokwet kele toroch ak icham ak itebe chametabkei. Ketorochi nekabunu university, imite lainda. Ak ityeni kityo. Komeche ngityeni ityen kotile. Mameche. Matyeni kokeny. Matyeni nebo age. Kalya simaek chechuket cheketyenjin? Kasirika, ngimeche sisop, akosopcho lagokuk. Baba, wakati unaenda kwa masherehe ya watu zile noti, acha tomo keamisye. Komeche itebekei ile ngilen tomo iamishe eng kot age ko kakiame chebo ng'o, ako kakiame chebo nee, ako kakiame amune, ako kaamune sikeamis. Mele kityo twende kasi kokile mi butulet. Kasirika. Ile ngibo butuli eng koini, anan ibo ame eng koini, ko kaam chebo nee, kakiame amune, kokitetyin nee, ako kaak nee sikeam. Ko ngot ko aakse eng koi, ko kalya maak eng kwangu. Kasirika. Ngo makichera ko monyoru chomyet noto. Kichome lakweng'ung akilechi achamin, ako chito. Ako sigindet nechome lakwet komwochin ng'alek chekororonen, makimwoe chekichubei. Kole, kwera, ker inye takatakechu. Ng'okik. Sesenikab or. Kochokik. Tiong'ikab timin ak ichube akoi chekuket. Kalele kasiche tiong'ik ak bochokik, ng'okik ko ngoro? Ko ng'okto is neo inendet, seset ne kaikai, ko nekosikisie. So ameche icham lagokuk ak ilechikei napenda. Yamanerechi kabisa kamwa alen sitaki watu wenye hata wakati mwingine ngemi kanisa, ikere lakwet, ma kiatebi, kiatunishe lakini atinye lagok chesire. Na bado naendelea. Tomo aker kole cho ng'o kokeker. Ko kale Kiptayat, nendeni duniani mkazae na mkaijaze. Tomo konyi. So, tatinye biik chetokobwone chetokomengechen. Nataka niseme kwamba wakati naendelea kupata watoto hawa, ko ngap aker lagok chuk kwa sababu mimi ni mchungaji kwa kanisa, konyone chepto nenyun netakolen mimi nataka kumwambia dad anipatie kifunguo ya gari, nimechoka kukalia viti ya kanisa. Konyone chepto len kityongon bila uoga mpaka mbele, kianet chechuket chekile, kiy nekile self esteem. Ako kianeti biik alechi ngong'ololun chito kekere konda. Achobe tibik chuk sikabeny kolen kolechi kijanaek niaje kolechi, sema. Komakonye kijanaek, lakwet kotebi. So, aprogramani kotokomengechen. Ko kwa programan chechuket kot ko ngomeche koi age tugul aleini ukitaka kitu kutoka kwangu kuja straight mpaka mahali niko. Mimi ni baba yako na nilikuzaa na mimi ni kwa niaba ya Mungu ni mimi. Konai lagok kole ha, akimeche kole mi baba. Konyone lakwet akoi tai. Ko ngakere konyone ngin kanisa, konyone ngin kong'ete olin, konyone akoi ole ami, ikere chepyosok ak wamama len kityongon, habari? Mambo? Sasa? Kowekse kelechin ano, kuja nisalamie. Lakini tamong lakwet nenyinet, lakwet nebo mamai noto no kalechini kanyo kuja. Kotamong nenyin ke mlango yun, ikere kochenjeni colour. Akoboisie signs. Len kityo. Na anafukuza yake. Kwani unafikiri ngion neng'ung'et nyokobin chi nebo reverend? Huwezi. Yako ni yako. Chunga yako. Katokas anan maokas? Cham lagokuk. Number 2, care for those children. Rip. Kerip lakwet ko makikochin rusa kong'em chito lakweng'ung kote isobe. Ilechi over my dead body. Akoi amei sikeng'em lagokchuk. Lakini unaona watu wakati mwingine lakwet kowendi kotakab chito. Kwa sababu they are not taken care of. Ikere keonu. Kwera, tokeni. Potea. Chekiapote. Okere atononi kuni melen kio chito nekilochi suit. Nilikuwa nafukuzwa kwa kila sherehe. Lakini arire mama nenyunet amu kimakomuchi, baba yangu aliaga tukiwa wadogo. Kio 12 years, I'm the second born of the family. My elder brother was 13, 14. Ko 12 anendet baba akachomoka. Ang ye kakwo baba kong'et mama nenyunet ko ki chepnandiyat ne amengen. Kikiipchi korot age tugul eng estate. Baba alikuwa supervisor wa estate. So kiibu tuguk. Kisema sukari, lete, majani, kuja. Sabuni, lete, mafuta taa, iko. Bora komi. Tun kawote provider. Kobet network mama for 10 years. Kikisomsote eng korikab biik kwei. Ibendi ngichinde iwe plan. Ile kale aamdei ano lunch eng koinye. Ko kiarat mpiret nekibo kartasisiek. Selele. Saleni lagok, kitiarate. Kitiarate akoi koit kurget koindok, ataiman jikoni. Lunch time ile sawek buch. Ak akoitoi a straight ball, a straight ball. Nekilengani kabisa goal. With the goal of getting lunch. Kwendi akoi jikoni. Nyait jikoni alechi kijanayat akoi ipkebirin. Acha mimi niende mwenyewe nilete. Kong'yait oloto kelecho wapi mwenye alikuwa anapiga hii mpira? Ale ni mimi. Kerirena, kelecho keti chini hapo basi na umwite mwenye mlikuwa na yeye. Alechini we, amesema kuja. Ana ale lunch, Naivas. Kakwo kono. So, take care of your children. Kote isabe sigindet, na wakati ungali hai, kufa kupona, fanya kazi na bidii yote, uhakikishe kwamba watoto wako wasiombeombe. Kianyalil wei kikionoto, kingebongoni sherehe kwa item of planning. Yaani, ngebongoni, ko anendet nekeng'olole. Ngoit yobo security kele, nani atachunga kijana ya Christopher? Ya kijanayandana kabisa. Ako kiayaman. Kwa sababu ya njaa, I decided ale survival tactics for the fittest. So you, unachora. Iro komaname network kole ile oret. Ital kiy. Na unaenda. Ngebirin, it is better. Lakini kwamo ilechi Mungu nashukuru. Matekenama. So huwa naenda mahali watu wanaserve chakula, na nikisimama mahali wanaserve, amache ang'alale care, kerib lagokuk. Ko ngobwone biik kosoboni koboryech kole, inemu chapati, kesuruchi bendo, ketilion. Wakati wanaserve, ataimoni ale which one nemabele biik. Ako nganam komaibe kidogo, aibe chechang. Ataimoni anyoru ko chapati. So chapo naenda pale, akatebi the eagle style. Nakilen prepare, then go. Ko nga prepare nale twende, ko nganam aname karibu 20, anan anam 10, lakini angen ole kibune. Ngo kanam 10 anan ko 20, abune ole mi chepyosok. Wamama wana huruma. Awendi ak chapati 10, ako kanam tugul. Ikose kolen wamama umetochi. Mete kityo rubet nebo lakwana. Rubet. Na ni ukweli walikuwa wananihurumia. Ko kawe, lakini ngabun ole mi kijanaek kole kijanaek runi, tunyang'anye. Abun ole mi boisiek kole iroko seng'eng ninyi, wanaweza kunichapa na hata waniumize bure. So, take care of your children. Mean kowendot lakwet ne maamis. Mekan kwo sukul lakwet ne mailach ngoriet. Mean kwo sukul lakwet ne manyor chakula. Ma olep Kericho ole kenyalildosi. Amache kedeclare kele manenyo bananda Kericho eng kainetab Jesu. Ole roboni continuous, karobon ropta neuni sai, alafu tunasema sisi ni maskini. Amache keiste kityo ng'oliot kamwae daktari kole mi teta nekikenam teket. Cherakanet ne len inyo. Ne ngobuse ko, kosubi borto kole wetoi kabuset. Ak ilen tanyita ne toreti. Amache bowokta kityo tanyata kwo tulwonotok, kwo Chepng'esut ak kome, si otou yatak metowek ak kole, what next are we going to do? Sikoyatak sobet ak koeku biik eng kainetab Jesu. It is possible, ye kaonyoru tukuk orib lagokwok. Kaikai kenyor biik chebunu emotinwekab biik alak, olimbo lem olin, chekabwa nyokwai kibarua eng oli, konyolilso lagokwak, lakini mat konyalil lakwetab chitab Kericho. Koret ne roboni 24/7. Kikuren olimbo Nandi Hills anan Nandi bathroom nebo Mungu olep Kericho. Ole ng'olole chaiyat kityongon, bore mashinishek eng mbar. Ngimeche chepkondok iwendi ibuti chito chaik inyoru chepkondok. Weka kwa mfuko, kwo lakwet sukul, ilipan eliput akot nda day school, ak i taken care of your children. Kobeku kenyit ko kakotar sukul, konyor lakwet A, ing'ololchini komie, ak ichame, ak iribe, kosobe lakweng'ung. Kamwa anan mamwa? Ng'oliot age, komeche kekorektan lagok. Kero sigikab betusiechu kokitebi chekilen, ukikosa mtoto, anaweza jinyonga. Amu kokotishanech kidogo che ngap kole, bwana letea mimi shida, mimi ni mbaya, kwa konam kambet ak koketkei. Huyo ni peke yake. Huyo ni kijana moja kati ya wale wengine. Unda yako. Okas sigik tuguk che kamwa? Hii tabia ya kuhurumia watoto, kot ko kokoseng'eng kijana an kochin nyokolechi mom, mi naweza jinyonga ile usijinyonge baba. Na ukitaka kujinyonga wewe enda, kwani unafunika nini? Si unatangulia tunamaliza na wewe, 6 by 4 chini, na tunakuzika chini. Hakuna mtu anazikwanga juu chini ya mtaro. Na unaingia chini, baada ya kuingia tunauliza chakula, papo hapo. Baada ya kumaliza, tomorrow ketare mazishi kole mbi we bunu yo viazi mang'une masi. Ak iibu bendo nyi kole, ak iteswini iwe chapati kakas kele mi. Kwamis biik and we forget about you. So maimekei lagok. Unda mtu, kama mtu amekataa kufanya kazi, amekataa kusoma, kelechin chito kuja hapa, ukula kwangu, no. Kama hausomi, no food, no housing. Pima. Mito cho kilen we kwere. Kokoyakitu lagok chu, correctan lakwet ak ieku, meeku kityo ne correctani sine 24/7. Ne ngolel lakwet no, iku chaba, shetani. Bam. Kolel ni ko chaba. Bam. Ibieku tiondo ne kile twende kazi. Ikile irobochi. Ai, werto ni koteb kole, are you serious? I'm very serious. Hello? Engal kacham weri motivational speaker. Habari yako ndugu yangu? Very good. Motivational speaker ni tayari. Enda pewa soda hapo. Yule soda. Enda. Pea yeye soda. Motivational speaker na wanyu. Ukochini iwo Fanta anan ko nee, ukochi. Amu okochi kochang'a, tokoming'in chichoto. Ndocheng'e chupoit kole sikirong'chi, ak koburuch ak beek. Najua hiyo sugar inaharibu nini ya mtoto. Akoi kokosen tonsils buch. Angen akinye ak kiatoi ko daktari kidogo. Katamwae nenyi. Kale ngekorektani lakwet ko makipangani kityo continuous. Zungumza. Chito ne korektani lakwet komwochin kolechin makosa ni, ko makosa ni, ko makosa ni, ko ngiyai ni, abaibai, ak achame, ak aribin, ak ii nenyu. Ni ko kiyai, ko keima, ko keng'ema, ko kebirto, ko kenyalila, ak ikonoe chito neya. Imwochi lakwet kot konai kole hapa ni kubaya, hapa ni kuzuri. Ibesiechi lakwet, biik alak kobire lakwet kityo tang, kor. Kawirta kilasit, tang. Matokwo oinonin, tang. Matokwo tinga, tang. Kole lakwet kole twende kazi ndio hiyo, tang. Yaani koken kityo. Amu kinai kityo kirobochi lakwet ak kebire chito. Ibire lakwet koek koseng'eng kolen mwalimu eng class, so, kolen lakwet. Yaani kikoek bure kabisa. Ole nyone tatinye lagok akine, lakini discipline ne kiokochi ko kialechi lakwet, ukikosa, tubu haraka. Nguno kikenai. Ako ya kalel, ko kiatau koming'in, komengechen lagochuto. Mtu akikosa kabisa zamani, komi 1 to 7 years, ko kalel kityo kole ache kikorekto kabisa. Na ile fimbo safi kabisa. Nachapa mtu mpaka mama yake anatoroka. Kole ngaibir kot kou yo, ameche ibar iman. Na wakati anatoroka saa hiyo, mimi namwambia niache. Kijana anasema, "Sitarudia baba." "Utarudia tena?" "Hapana." Sasa ukikosa leo utakuwa ukifanya nini? Ule kijana, "Nitakuwa nikitubu na kuomba msamaha kabla." Ale ni good. Na mtoto wangu akishajua amefanya kosa, ko ngoit kityo ngaitu kole, "Dad, karibu. Na vile ulikuwa umetutuma ukasema tuende, sikwenda. Nilikaa, nikasahau. Naomba msamaha." Ko nebo kakosom nyoetab kat ko kialechi ukiomba msamaha, end of story. Alechi kuja, ak aberur ak alechi Mungu akusaidie usisahau tena. Akwo. Lakini fanya kosa na usitubu. Hey. Hapo ndio utajua baba yako ni pastor, tena ni disciplinarian, ako baba ni kwa niaba ya Mungu. Mungu akiamua unaundwa, anakuunda. Ile Mungu ninyonet ko nokitangoe, ngole ameche ametoun tabu ki, kometen kinyalile kabisa. Tun kaiwach ile, "Baba, naomba msamaha." Oi, Jehova, shuka sasa, ndio anashukisha roho yake. Ndapo chile, komameche akerkeit ak Jehova, kotomi ng'weny akine. Parents, so bang your children or punish them, but correction isikuwe ni ya kuua. Hata kama uko hapa na umekasirika kabisa, ako kikisikun lakwet, ako bet nekisichei. Yaani single parent, na uko kwa hii mkutano, na mtoto wako yuko hapa, wacha kuangalia mtoto kama Al-Shabaab. Yeye ni mtoto na ni baraka kutoka kwa Mungu, na Mungu alikuwa na sababu. Mi lagok alake chekesichei, kesike tabu tabu, sinyokokon matumaini. Hello? Mami lakwet nekikisich buch, ako no kakisich amu katangoitos kijanaek kole, "Ike para, nakupenda lakini sikutaki, nakupenda lakini sikutaki." Tena betusiek aeng kesich lakwet, ko ngap kesich lakwanatak ak inyokoek lakwet in future. Hello? No child comes to this world without purpose. Purpose age tugul neingen Kamuktaindet ko ole angenin kotomo kemimin eng moetab kamet, ale ak angenin akot, ak akonin tuguk tugul, ako kiote tugun chekororonen chebo sobet. So, sigindet age tugul neimi yu, ngot itinye lakwet nekiesio kwanda, matakoyanin kotunin, nam lakwanatak ak irib, menoe we inye. Probably iribe lawyer. Menoe we mama, imuch iribe president. Menoe we mama nenyu, imuch iribe daktari nenyokonyoi kot konya nekibo. Hello? Nyokonyoi kot konya kwan. Newendi kwan yoto kole, Ngokerkei lakwani ak lagok chu kachu. Sikelechi, ache mama makerkei. Lakini kole daktari, next. Weka sindano mzee. Akole na huyu mzee, ak ingele ng'utekei korotik sai kole na huyu mzee ni wanatoka wapi? Kemwochi kole no, na anakaa namjua. Ko kakonyait. Rip lakwana, koripin Kiptayat. Bwana asifiwe. Ng'oliot agenge sigik, empower your children and release. Amache asomok kokeny eng yu. Kit agenge ne kwaro eng biikab Kalenjin, ko maki-empowerni lagok. Ngoit kijanayat nguno kakere chepto nekotare college. Ako ole kibo counselor, yule first class honours. Lakwana nguno ko kit nemoche kityo ko ke-empower ak ke-release. Mi kijanaek cheichunu kotokolen, nilimaliza. 1 year, nilimaliza. 2 years, nimemaliza. 3 years, nilimalizanga. 4 years, kotatare. 5 years, 10 years, kiatar, kiatar sine. Hakuna kazi. Ako mi kijana alen kityo ngon mazee niko area uzuri. Tuko rada, mi area. Ngo kijanayat kosikisiochin, kosikchin lagok chun tibik chebo form 2, form 3, inene lechin yache kelen kityo. Wendi ulimalizanga university. Kota lakwetab bich, ip kosikchi lakwet eng yo akometo. Mutai ngechunu komi lagok karibu six chekerkei ak werito, amu makireleasen. Maki-empower, amakireleasen. Amache acherak sigik. Ngoit kijanayat, akotebi eng kurgat, ako kokotar form 4, ako kokotar college, anan ko kokotar university, ilechi kijanayat funga virago, sahani hakuna, ya kula hakuna, pima, seto murnoni, orochu siling 20,000, ibiro ole kekombwane kot, ak ipangankei. Mangen ale silya, iro tukuk chekayai. Release. Makimetoi chito kotebi kole, "Kwatar." Mtu anaamka saa 4 na ichai iman. Ako kakotar chito university kobir chepkondok cheteche kotebi kurgat. Release that person, empower him and release. Toka challenge na ya mwisho, parents. Ye kai-empower lakwet, melen kale sion biikab tulwet olin, ko kiawendi university bet age. Awendi Moi University graduation. Komutech kokoyot age nekimi estate. Ak nyekiit olimbo oret kolechech, "Na mnajua kijana yangu hawezi rudi, hakuji nyumbani na sisi. Tunaenda kugraduate na kumtuma." Kelechi, "Unaenda kutuma wapi?" Kole, "Sasa sina nyumba estate na ni mtu mzima. Si meno imejaa 32. Sasa huyo ni mzigo ingine kwangu tena, na mimi nataka kushughulika na wale wadogo. Ninaenda kumwachilia huko." Nyekiit olot ketiendosi kotieni, ipkeng'ololchini kijanayat eng kiwanja. Baada ya kumaliza tukakata keki, akolechi kijanayat, "Simama. Mama yako asimame." Kokochi kamet bahashait. Koleji, "Hiyo kijana yenye mama yako amekupatia ni bahasha, hebu hesabu hiyo pesa yenye iko hapo ndani." Kole kijana ya 20,000. Kole, "Sasa, si unajua estate ni nyumba ya estate. Si unajua huko tunang'ang'ana tupate chakula. Na hatuna kazi ingine ni kuchuma chai. Unaenda kuchuma chai?" Kole kijana ya hapana. "Sasa, sitaki uende uchume chai. Kuna Eldoret town na kuna Nakuru. Unaweza amua. Kati ya hizo 20 hizo zinaweza kukukodishia nyumba kwa mwezi mmoja ukijipanga. Ni kwa heri." Nani pastor afunge mkutano. Mimi nikaomba, na tulipoomba, baada ya kumaliza maombi, kijana alibaki na gowns university. Tulipanda gari yenye tulienda nayo na tukarudi nyumbani. Lakini kijana saa hizi, ang'alali saa hii Eldoret, kijana alienda akaanza kazi ya kuvuruta mkokoteni na kubebea Wanandi wangu mahindi na mbolea na waende wapande. Len kidogo, "Mzee, ni shilingi ngapi hapo hivi?" "Unanipatia 100 tu kwa hii. Nakusukumia pale pale chini." Kisukuma kijana, ninapozungumza saa hii, ako na three hardwares in town. Ko Nandiek ak Kipsigisiek kolen kityo, "Kotare lakwet, ikane." Kosengeng chito kole kotare eng kaa. Empower the boy or the girl and release. Akot chepto komanyoru sandet komi kurgat kolenoti. Amu makokonye chi, komuti kityo. Kama amemaliza university sasa akienda kwa nyumba ya wengine anaambiwa, "Oi, sikeliochi, huyu patieni chai aende." Anaposema kwaherini, anasema, "Oi, kongoi kabisa." Si nyon kokeny. Yone kabisa kachakta amu manamegei ak koyoto. Releasen chepto, lechi enda. Aende atafute. Right now, Valentine, mzazi wako anajua mahali wewe uko. Mama anajua uko hapa sahi. Imagine, hata unampigia simu na kumwambia, "Hello, nilikuwa Kericho." Mengen chi, lakini kokitunin, umeolewa. Imagine. Ko chechok kenome kele, "Woi, masimangemak lakwet. Sikoribake." Oseng'eng kurgat. Oto kapeny. Bwana asifiwe. Na ya mwisho, wazazi, bless your children. Bariki watoto wenu. Ukitaka kufaulu, bariki watoto. Ak ameche iberuri, ngong'et ot karon ilen aberurok kwe lagokchuk, ak ameche ieku sotwaya, meche ngap konamin iywek ak ile aberurok kwe osopche, aberurok oeku makarek, aberurok otech korikab koroba, matin komekere kokotar sukul, iberur kityo. Ak ilen aberurok okweri karisiek che echen kelyek, aberurok osopche, aberurok nyoribo, aberurok kot ko makertoi okertoiwo, aberurok kot ko mutai mawendoti omutoto. Na mtabarikiwa. Berurishe kityo, mechubishe ile tyo kyoinye, kyosich takataka. Kotebi lagokuk koek takataka, ingen ile takataka kotebi matwoekei, kichunu kotebi tugul koek takataka en kurget. Amu kimwoe ile takataka, bless your children. Ngap anam ng'etet nenyunet ak alechi Baba, nakushukuru kwa sababu ya kunipatia kijana mvulana. Huyu ndiye atakayeendeleza jina langu katika hii familia. Najua Mungu, huyu ndiye atakayeshikilia kwamba baba yake alikuwa motivational speaker. Namweka mikononi mwako, asiharibu jina ambayo nimeunda. Saidia yeye akuwe mtu wa maana. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ak areleasen ng'etet kwo. Ablesseni kityo tiong'ik. Kobwa tibik alen, Baba nakushukuru. Watakapoolewa na waume, waume watakaowaoa, ako tokomengechen, waume watakaowaoa wawe watu wa maana ambao hawatawatesa watoto wangu, bali watawapatia amani na utulivu, ili wawe wakija kunitazama. Na wakija kunitazama, of course, kuna mtazamo. Bwana asifiwe. Nimemaliza mizungu na nyinyi wazazi. Kaonam ng'alek chekwok?